Cześć, witam serdecznie w 227 odcinku mojej serii z zagranicznymi płytami winylowymi z mojej kolekcji. Bohaterem tego odcinka jest grupa Wet, Wet, Wet. Jeżeli chodzi o ich płyty, posiadam następujące tytuły. Pierwsza z nich to Puppet in Soled Out. To jest chyba nawet debiutancki album. 832-726-4 832-726-1. Nie wiedzieć czemu. Aha, to jest numer kompaktu, natomiast numer winylu 832-726-1. Puppet in Soled Out. Oryginalna koperta wewnętrzna z tekstami. I wydanie Merkury. Proszę bardzo. Wydanie holenderskie Merkury. Moi drodzy. No i tak jak mówię, 87 rok. Kolejny album od Wet Wet Wet, który posiadam. To płyta The Memphis Sessions. The Memphis Sessions. Numer katalogowy INT 836-603-1. Tutaj takie utwory jak chociażby I Don't Believe. Czy na drugiej stronie Temptation, czy I Remember For You Are i Heaven Help Us All. Proszę bardzo. Drugi album grupy Wet Wet Wet, Memphis Sessions. Mamy oryginalną kopertę wewnętrzną. No i mamy również zmianę wytwórni na The Preachers Organization, The Memphis Sessions. Album ukazał się w roku 1988. Zdecydowanie drugi album Wet Wet Wet. No i moi drodzy, kolejny temat. Płyta numer 3 w kolejności. Album Holding Back the River. Holding Back the River. Wet Wet Wet. Kiedy kupowałem te analogi, myślałem o utworze oczywiście Love is All Around, największym przeboju grupy Wet Wet Wet. Natomiast na żadnej z tych trzech płyt tego utworu nie ma, więc musiały to być lata 90. Oryginalna koperta wewnętrzna. Przeciekawy label. Przeciekawy label. Bardzo klimatyczny. Album Holding Back the River ukazał się w roku 1989 i zawiera chociażby takie standardy jak Sweet Surrender. Natomiast na dobrą sprawę grupa Wet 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 rozwinęła skrzydła dopiero w latach 90. A zatem zaprezentowałem Wam trzy pierwsze albumy tej grupy.